Umbize ndakubwira ibi ukoze ngaha ribe irya mbere n'irya nyuma uko uranyumva hama kuba nakoze bijya suvuga ngo sindamukunda umugabo wanje nabikoze kuko kurinda urugo rwanje ndabizi neza ko ivyo uriko uravuga atari ukuri ukuntu uriko uranyikura umengo ntiwigeze unezerererwa ibintu je nawe twakoze ndabizi wararyohewe kandi ntiwifuza no kuvana nanje ikimenyetso ni kimwe gusa uko umugabo wawe yagukwega ukuboko kwawe kw'iburyo wagusize inyuma ushaka yuko ndagufata kijya n'ikimenyetso ciza yuko utashaka kuvana nawe umunezero n'ufise sinifuza yuko woherera hajya reka kuntinya kuko n'ubwa mbere ntiwantinya ingo tugende Uyo mugabo ufashe n'uwande n'uwawe cyangwa n'uwanje wawe wacu wacu of course yes Sahiri niba muri cyo ubaha tuzogura ku mugore wanje bemureka shama jambo uri ibintu umugabo ariko aravuga urabitahura wowe afatanye rukane muri runo rugo amfata uko ashaka hama nawe gumubira baraba uko nyene woshaka wumvugira wewe kuko mubiri wawe hatembera amaraso yanje amaraso yawe yes of course amaraso yuwanje Sahiri iyo ndakuba ntayikuyeyo suko ntari mfise ubucobozi bw'ukwikura ntabwo ufise we mureka umwana wanje avayo uzadakubwira nimba mwaramenyere gukora ikibi ku mwana wanje cira birarura sumu agatubika agaherereze ipu nimba byarashize nkakubwira umbyarire ntungire akamenyero ndakubwiye ntungire akamenyero sohoka acha umva baja jewe sohoka uri kufata nabi Sahiri sohoka si sohoka ndabikubwiye nimba wimvira ko jewe nzova muri runo rugo nkagenda singaruke my brother futa mu mutwe ibagira kuva ku wa mbere gushika kwa Mungu itariki no gushika 31 ndakubwiye ukwezi gufise imisi myinshi nzokwama ngumanza ngaha kuraba umwana wanje ukomeze uri ko ntahura wewe hariya acha indi kagenda gahoro gahoro oya genda gahoro umwana ari kumwe nase ariko aranyumva amaraso kuntu kajya kantu genda injira uri kutabugwa n'uyu mujinga uri kutabugwa n'uyu mujinga we umvira nakubwire umwana wanje ntegeza kumukurikira Sahiri urabone yitaye aho bunyene no gukurura hasi ngorore hasi ko ukoroye hasi ko cyangwa iki uzi yuko mfise ubushobozi bwose bwo kugufuta nk'akanyegeri ntabwo ufise Sahiri ndakwingiza sohoka zinkora amaraso sinsohoka ko ushaka uraze gusohoka usubika imbuto mbika imbeba nzokwereka urwango rw'inkoko n'akagumba maze iki nico gihe cyo gukora mico zose twakoze nta kintu cyari kirimo ariko iyi misyo twayikora neza twaronka kandi azobere misyo ya nyuma muri ready yes sindabumva muri ready yes
karisha neza iyo panga. Karisha neza iyo panga. Izo si jewe ndarikeneye hasi. Maze. She, nimureke. Wena mandakubwira izo mbabazi ziwawe zizoshika ku. Aka kazi turimo nta mbabazi zibazibamwo. Kamisi yapfuye. Ntuntu cyatanga amakuru. Mungu yuko duhuye ndagushaka. Nari maze iminsi niyumvira kurondera. Mviriza nashaka ndakubaza. Umutoyi wawe Sahiri wo mundangira hari. Sahiri? N'abatakaye bose babazwa jewe. Nuko nzi ko muvukana. Rero nashaka undangira ahantu yo baba. Ko mperuka waramwirukanye. Ubuje kumurondera bigenze gute? Ego naramwirukanye. Ariko ntivyavuye ku gushaka kwanje. Namwirukanye kubera ubugaba bwiwe. Mbe ubwo bugaba uvuga. Wamusanganye message z'abandi bakobwa cyangwa mfata undi mugore? Oya, umugabo wanje ku bagore. Umugabo wanje namwagiriza ibindi bintu. Amakosa y'abagore noba ndamubesheye. Umugabo wanje ni intungane imwe ya mbere ibaho adahehetana n'abandi bakobwa. Kuri ico kintu nukuri umugabo wanje ni intungane. Urumva yaje kwigira uburaya ku mugore wanje? Mama nawe ko wihuse kugenda. Cyenda kurindira ndakubura mbona watevye. Nashaka uransangayo. Mama. Pardon gato. Mama. Uzi ko nahuye nanje. Ikirenzeho naco. Nasanze afise imbaye. Reka rumva amajambo yambwiye. Yambwiye ndaguhe gasopo. Wamenyeye kudandaza abagore. Wari umunsi uzoge njyankuke. Ugombire ko anje wa Mungu yupo. Yoba yagiye afise inda, Mungu yupo atavyazi. Mana uhabwa icubahiro. Ubu nyene ngombe ndamutelefone Mungu yupo. Cyenda mu iyo nkuru nziza. Wegenda. Uco nsangayo. Ndishimye cyane gusubira kukubona. Narakurondeye. Ndagenda ndabaza mukuru wawe. Ambwira ko takibiwe yakwirukanye. Yambwiye ko udafise aho uba, udafise aho urara. Aho ugiye ukahararindwe. Ucu hava. Maze igihe kinini ndiko ndakurondera. Mugabo mwiza wanje. Ndakwinginze uze dusubirane. Ehera bugenda nishakoshi mwibarabara. Usigaye wambara ibirato bidasa. Mugabo mwiza wanje. Ndaciye bugufi. Ntundugiriza abazimu. Nutume nokora ico ntokoze. Kwanza bo mfukamira urinde. Aka kanya wanyibagiye. Ndakwibagira ni iki cyo tuma ndakwibuka. Umviriza ndakubwira. Ubwo wansugumira mu bantu
nkakumbagara mwibarabara abantu bose bakantwenga. Wari wibaza ko jewe ngifise titre yo kwitwa umugabo wawe? Mbega uwo yakubwiye ko ntembeyanisha koshi nambara ibirato bidasa, yakubwiye ko je mbuza homba? ariko biraboneka wicaye ngaha n'isakoshi nkuko wabivuze, wambaye ibirato bidasa. Ndabizi yuko aho urosa urara uno munsi ejo atari urara. Ndakwinginze umbabarire urengere ivyo nagukoreye vyose. Ndi umunyamafuti ndabizi, ariko nanje ubu ndicuza icatumye ndabikora. Kuva ugenda bose babona ko ataco maze, nduwa kwinjiza abagabo nsohora. Ndakwinginze unyemerere uze tubane je nawe turi babiri, sinzosubira ivyo nakoze. Umviriza ndakubwira, hano hantu ubona bahanyemeye kwa mandwi zibiri. Iyo misa kugira nkuye mu nzu yiwe sindigira ndara hanze. Niyo nkeneye kunywa amazi kandi water akanye niyo nisukamo. Mugabo mwiza, Nakubwiye ndekure ntarakwatsa amakofi. Ndakubundura. ndakwinginze umpe umusegonda umwe. Ndakumungura. Vuga utankozeko. Ndakwinginze umbabarire. Ndakwinginze umbabarire uze dusubirane. Aho umugabo atari, umuyaga urinjira. Agaciro nari mfise tukiri kumwe, ubu ntako mfise. Uwo ari we wese aransuzugura, abari bo bose baba bagomba kunyinjirira. Ndakwinginze umbabarire uze dusubire tubane. Amakosa narayakoze ndabizi, ariko ndakwinginze umbabarire. Muri makubushaka ndakubabarira. Francine, burya kabi gatwenga nka keza. Mbega kano kanya wewe uribagiye amajambo wambwiye? Ubwira yuko nsoro ukanyirukana, ukinjiza abandi bagabo nkuko wanyinjije. Ariko buri kurazo ntakambira, umbwira ngo ningaruke mu rugo. Ariko iyo bakubwiye umugabo, uba yumva yuko nijya titre yonyene. Naho umugabo yuba atacafise, abafise ikintu kimwe canke bibiri mu rugo abagukingiye. Sawa ntaco, simere nkuko wangize, sindagufate nkuko wamfashe. Unkumbagaza mwibarabara, jewe reka norosha ibintu. Ndakwemereye ko kugaruka nshobora kugarukira, ariko pa condition. Iyo condition uyemeye ni sawa, uyanse je nawe basi. Ni kuvuga yuko naho woshaka uyu munsi nze mu rugo ndaza, ariko imbere yuko ninjira ijyanzu yiwawe bica bisaba yinyandikeko. Sa inzu mfise rimwe yonyene. Anje, ni wewe? Anje, kumbe nawe igisubizo cyanje kuko ubuvugishwa bwavuze. Ndakurera umwana. Anje,
Unshaka kwiki? Anje kuko utambwiye ko ufise inda yanje. Raba umwana wanje uguma umuyerereza aho ubonye hose kandi ifise ibirara hanze no mu nzu. Ifise inzu nziza kutamuzanye iwanje kandi ifise inzu nziza. Anje gerageza wasubiza umutima inyuma kuko ndagukoshereje narakwirukanye ndabizi. Akarusha gufata umwana wanje umuhirize mu barabara kandi ntabyara. Ndakwingize basi yanje please subirane basi mu rugo wanje turi umwana please ndakwingize turi umwana ko we Anje oh mon bébé hajya urabyara. Abagore warongoye n'imyaka twamaranye utigeze untera inda wowe urabyara. Iyi ndubona si yawe, niyo umugabo azicari. Ntabwo numva n'umwana akumbuye se kandi aya niyo masaha yo gutaha. Abagore warongoye n'imyaka twamaranye utigeze untera inda wowe urabyara. Mungu yupo. Mungu yupo. Amahoro y'Imana bane nawe. Hama ndi wamuvugishwa yaza kukubwira ivyo Uwiteka Imana yantumye kuzora nk'ikibondo. Hama nizera ko inyishu y'Imana wayibonye. Hajya urabyara. Abagore warongoye n'imyaka twamaranye utigeze untera inda wowe urabyara. Iyi ndubona si yawe, niyo umugabo azicari. Peti ingo Ndakumva data! Ndakumva Yesu! Ndakumva mugi hariyo!